Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Otter Studios. Bono tata nabeka ng'a onye ebigori biria buna bitabwati gasi mbeke isiko iga aria rogoro, nabo nagotanga amache buna takorwa magega enyomba egocha ya ekoinyia mpaka amache asoa nyomba. Akabati karia nabo karankonye abio pi, gasi teiyo ngokorera gasi. Igo ere nabo orache ase ogotangera amache iga buya. Gotangera aye, at least rende nabo egonkonya inse lakini mbibwati gasi tari ng'a ngokura. Tari iga mbibwati gasi, aye nkoigwa ore nkonyigwa ore. Bono nabo ngotiga korankonya naende abwo. Mbakoretire kongorwa? Ah, korwa narorire kende bori. Ah, bono mbanyete iga tindarora kende gwakiete. Tiga ngotiga iga, gose inde ase egesara tiri gobeka na kende. Bono rero amaboba nare twateba amaboba ngochi ngosoa are gose, bono nero ntomanyeti kero ngosoa. Abanto bakure bono. Onyigwete bono? Tiangorora. Tiangorora ngochande ngote. Naende omwana otagete goetera omwana onde bono okwane egasi chimbeche chinyinge bare abanto, bare abanto okwane ense eye gochia gocha gokora bono. Bono naende nache nkabua eng'encho eye bono ki ngocha kobara nde emeremo ndarike aya, nigo amakong'u omonene one, nyasae one. Kai omokungu oyio are? Mokungu ki? Eh? Mokungu ki? Kai kai kwamboka are? Obe kwamboka aminyokire korwa ogokura gochia maate gekwani ninki kiaba? Kwani Omokungu oyio noroche buna andamira? Nao mokoromwa abasacha, lakini bono inche timanyeti eki mokobuna atarang'erese gose omonyoki korora mwa tata maate achiire gochia. Nare gokoroma nonya ne eriso. Ah, oa. Okorora mwa tata maate achiire gochia. Sacha. Ai! Ng'ombe tokong'umisa nki eke bono? Anti naki anka gotana tekwa morome ekiara. Anko yagoteba namorome ekiara. Kwana ng'ora kwana ebete ngochia mate genda ngocha koigwa. Haya agoteba namorome ekiara onye onye ntamorome ekiara kang'o omoyo onde bono iga togokwana. Naki tata? Kayio are. Inki gwacha naende? Kwamboka kaiya. Amang'ana abageni omonya kondetera iga botambe botambe naki naki naende ndwarete ekabira eye. Tata motagete kongambera mpaka mwane. Omosubati oyo nkomobeka ande riroba nse. Nkomo Inki bono ogokora Inki naye? Nabo namanya ngocha ore kogera tata iga igarande. Inki ekebe bono? Kani noyo. Tata kani omwana oyo. Sawa sawa. Kani omwana oyo. Oche kang'ana gocha kogera tata. Kani omwana oyo. Tokomosika Inki otagete? tokomosika. Aigwete bobe naro ocha kong'wa pressure. Aigwete bobe ng'aki omogaka onde mbuya are, ng'ai mokana are. Tiga ebinto biokoboria. Nakonyorire pare iga aria, chidiri mokonya Ah. goaka. Tiga ebinto Wewe, naye tata genda onyore omwana mwao, omanye gosoa na affairs chiane. Kwamboka. Bono kwamonyorire? Kwamonyorire? Okora gochanda omwaka onde ase iga bosa. Aye. Otige affairs chiane. Tona kondaga, tona kondaga. Tingwa amasikani buna omomura mono mono chakona kondaga iga Naende iga. orende omogaka oyio. Gaki bono oroche nabokire bono mambia, twang'e buya pi. Amanye gontebia ng'a nobokima atete koria bono mambia namotebia sawa. Inche shida teiyo obokima bono na egento ngokana korosia. Omosacha tagokobuna endagera by the way. Ime iga nari Lakini kose anti- kore anti atigara nere gaki nabere mwarwanire ase mono. nkibare Kera rituko amatuko takwera abere motararwana gaki. Esabibu Lakini nogokwana igo nomanyete anko yao bono kwamenyire nere nomomaete. Aa nimomaete lakini onye gatete omorugere ekemambe Tari mogaso bokima maroba shida bono naende omorigwe Ma, bono bono omonyene omonyene bwantebire gwantebire na naki tari bokima shida. Eki kere eshida gekore nagotebi mambia, nagotei kere ensa one hour, kora Kora maene iga rero iga riria omoerio tinkoirana pi. Naende omosacha oyio tagonkuna inche nagotebia, akima iga nkomoita ande, nkomoita akurimoki kera omonto aende sobo onye nabo igo. Ekero omanyete okwoga igo, nki otamoiterereti okominyoka gocha? Nare igo Baba ng'aki nare komoita oroche. Karatiga enyiomo nokoremereria. Bono omonto omonene bono otakire kwegambera mwaye, bono onya gokwogerera nse agosa. Onye tori amasikani, tori aye gotiga nkorigererie endagera, omorero oria okopressure nonya. Kwa nkwatumeka naro? Kwanyure? Sawa, tiga nkorigererie endagera, nkoretere endagera alafu omoe kunywa. Sawa. Omanyete inche naberire ase enyiomo ase engo. Ee baba noo omokara bono. Eke ninki eke? Ii! Aye, monywome bono, oyio bono twakomotigeire oyio bono monywome. Tobwati masikani buna ore iga? Ninche okoboria ng'a nimbwate amasikani gose timbwati amasikani? Ng'ai abana bao bare batorokia amasikani abwo? Aye, amwang'e okwogera. Nkune, nkune nonye nda nkune bono. Nkore, nkore, nkore ntagete onkore rero Ninche ogokwanera igo kwaka Ah, naye kiria omonwa oyio ogobwate to. Mwana oyo bono arogire chinyomo chiago yao naende yao inki ogocha gosoera togotiga abakungu banyomire bakwane. Aye no ase naro otigareti amagoro aye goika abunwe eki aye goika abunwe. Ah, mbatiga ase ki? Inki genda gochia Aye na mama omino omanyete niga, omonu niga atore. Tobwati nguru chiaye. Bono iga nario okonya ndwagenda ai. Ete gochi ogende. Uzuri mimi ni mali safi. Mali safi nitakupiga mpaka ukue mweusi. Nitakupiga nipige anko yako. Hata mimi nataka kung'aka na kung'aka mpaka huyo anko yako nitamupiga. Yaani kung'aka Wale kwa mwaka. Nampiga, acha nikuambie na Wale kwa sitavumilia mwaka. nipige tena konga. Nomanyete iga ng'ai Nkie. Kwamboka. Sara nsabu. Tae toimoke ng'ora. Otire bakanyora. Sokoro nabere igo. Inki bono nyokorome achanderete aunty yaye kabira eye? Anko oyondi. Anko oyondi. Anko yandi nabo aitaneti igo timeti nki bakobuna mpaka akamobuna okoboko. Bono ero gose noroche anko tari gocha oigwera onde bwensi, onde taiyo akoigwera, nonye ninche ntebi mama amokwanere takomoigwera, noche na anko onsoro buna are, are buna are igo. Konywa amarwa? Marwa aro inche nanya komorora gakonywa, marwa aro tinkorenge gose nkonywa are, marwa aro tari konywa. Ngogobara ekero gwaichire gwaikire nka? Okoga amatuko tanyanya koera nonya nabere bataroga bori, baria bakoga kera kera. Bono ma tindochi egento ndakwane mono lakini buna naye naye omonyene ng'anchete kwansa nabekane basibika, onye kwarecha koba omomura kwarecha koba kwarecha gokora buya naende omochie one iga. Omwana nyanchete kabisa omoitebere. Asante sokoro. Naki okogoro kogenderete? Okogoro nkore onye kogotega nyere ndake ake iga na- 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 nanywa amache egento buna egento buna ti ekero orare nkoro ogokonya nyasaye akongereria ebinto kong'a amache iga na esibia na ebinto buna ebio. Mambia ngochande ngosiberi chianga ngotinyeri na enyomba. Ebinto ebi bionsi bachete buna baranyare gochokora nyasaye iga bakoburukana ebinto, nabo bigere biri gochia igoro aaria. Bono nonya kere buya bono timanyeti naki ngocha gokora ekiagera kogocha rirorio orabinyore igoro aaria. Sokoro, inche tiga ng'ende iga, mambia ngochande ngosiberi chianga echio. Eh bono gokogenda egaki oranche orete na ebibera iga bire nabo bire bike igo. Sawa eh, nkwenda nde gochia mwa Gesare, gochia marogoba iga ndore gose bakamire nkorete. Aye tororane marogoba. Omwana omuya buna tari ere oraye Nyasaye agosesenie omwana one. Omokoro one Nyasaye agosesenie. Nakobera chindagera konya gonkonya. Nteyango bono nki igoro kiarenge iga? Nki kiarenge iga igoro? Naigwete ng'a esegi njarenge aa. Ere ndiki kwaigwete gose igo ngwatebetie? Bono gaki tari bobe. Yaani mpaka osore omosacha oyo oo naki anga bono buna erongo orika, kende nkeiyo are gocha gokonya ere kende nkeiyo arakonye. Uhuru wetu unafaa kuandika watoto wetu katika mahospitali. Ebango egosangereire korwa ase Abakenya nyare koba gegoikerania emeroberi aa y'amagenderero nyare koba gakwenekia omobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi. Tata abarimu baito baria bare in the service, obwarimu bwakong'ire. Abare mokoborigwa kobwaterana amo nabaibori erio gokinia ekerengo gie chisemi ime y'orogongo rwa Gusii. Ekiagera abanasiasa b'ecounty eye gochakera omogavana, omodeputy governor, omo MP, Abadirector b'ekemeri gi'echae korwa efactory ya Gianchore koboria abanasiasa gotaesonania amo nobochori bonde bwonsi bw'ekemeri gi'echae. Mm aa, tena aragotebia, onye kwabwate egento ogontebia, gose okomboria nkoerese, tiakobeka osoro ase estory eye. Kwani osoro tari mosacha bw'enyomba eye? Ekero are omosacha bw'enyomba eye nki okomorokera emeri ende Omanyete otagete mwesi komoroka? moka buna Oino, amatimbo mwesi. eish, oino omosacha one. Tena aragotebia iga, the next time okong'a address tiakobeka osoro ase amang'ana aya. Oino omogaka one. Ning'ancherete abe omogaka one, kwaigure? Bono okarora inche tindi gocha koreta mogaka? Inki otakomoretera? Onye Ninche. gotenena ng'a o- oyondi, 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 oyo ogoitete, inki gwakorire? Kera ng'itete na- na- nki- nsa- nang'irete ambaraba. Esegi nkiya yarenge iga. Esegi tari inche Ng'a, nagokonyete. Bono gwachire obori naye bono etuoni gwachire tari omosu, obori ng'a esegi eye iga orwane oyondi naende. Rigereria Nkorabe omonto na ogokwana. nore. Rigereria Nkorabe aganto nkorarama. kagokwana. Inche Nkorabe omonyene iga nkorarama. emwamoru mokamoru ngacha nkagocha kobakonya nkanyora arameri. Tari inche nache Ng'omoretu. kobakonya. Ng'omoretu. Ebinto ebi mbaraka nge mwakure. Mbuya mono omwana one gwachire kondora. Bono rende gaki buna komarwa chaka nabo nchandegete bono iga buna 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 amariogo onsi akong'erera eng'encho nabo nchandegete iga. Lakini tata nomanyete ng'a efamiri enke gwachete koreta nere eretete emechando? Eh, nomanyete ng'a nyatichi nere orogete oyondi ominto, bono oyondi obeire richara, nomanyete ng'a nere omorogete? Nere ochakire koroga oyondi buna ng'ina arogete mama ominto agakwa, eh. Nomanyete ng'a emechando eye yonsi pi nigo naye onyeretete omokungu ogwachete koreta? Mpaka ebinto biaito oroche mpaka oborimo bwaito bono bwabageirwe bwarenge bwa oyondi bweka, eh. Bono kera egento nokobagana, torochi ng'a ende emechando kwaretete emenene sana nka, ogokira tori kong'iraneria. Gwacha koimania gose gwacha kondora? Igo nkwoma naende ekere ngokoboria? Kwanza inwe ninwe moretete emechando seito iga, nomanyete ninwe morete emechando iga? Kerubo. Nomanyete buna nyoko nere orogete mama ominto agakwa, na nyatichi omino ng'aire oro toroga iga iga bono iga atete goita omwana ominto oyomo bweka? Eh? Karue oo. Roche the next time ogokwanera igoro y'omosacha one, eh, it's either oyomo oito ngosoka are. Oyomo oito ngosoka. Oyio nere oyone inche nachorete oyo ogonga yare. Bono ere ongorie egaki Epe, twenere epe, epe, okonyatebiwa epe. na abanto. Ah, bwa, inche gaki gaki gaki. Rigia egasi ogokora koranche. Egasi ninyebwate. Naende tiga konya gwetiema na abasacha, rigia oyo ogoenda oetieme nere. Kwanza timaeti inki tata by the way agokora nonye ninwe yaani tindochi inki pi mokonyete omogaka onde inche by the way tindochi pi ase eng'encho onye tari inche omochie oyo tindochi na egento ekio keroro okoraba buna naki oyondi korakira. Onye tari aye omochie oyo nki aye okonyete omogaka oria? Baba Nki mobwate kanga omokonye-te? omoitiri mobwate kanga omoitiri Nki ogokora iga iga? ebitondo mwebetwe kare gaki gaki genda boria osore naki ng'o okonyete omochie oyo By the way. before otaracha tiga bono ngotebie Eh. roche before otaracha Eh. before otaracha Eh. otaraika omochie oyo Inyora osore momura omino. So Nomogaka one. In fact bono are omokungu inche ninche omosacha. Bono tata nkarenge toraremereria ebinto buna ebi. Onye tari ng'a namasikani bono omokungu ekero arantuomere iga iga bosa bosa, ng'a. Abakungu bagambire omochie oyo, nonya noyo oria bonsi gose omochie abakungu, bono onsi naki ogokora. Tata tari ng'a nokoba omuya oko nokoremereria, nokoremereria. Onye nimbwate enkoro embe buna nyatichi ominto, kanga omochie oyo tokwete tokaera. Ba- bakorama mpaka mama okwete, inki batamosikera? Ah. Onye tari aye nsigete, yaani nokoremereria tata, nokoremereria. Inche kanga bono iga yaani mbagosika nonye mama rende. Egento keria kere rogoro aye naki tiga tiga toeba toeba nonye na rituko erimo yaani onkune yaani omobere oyo onkune iga ase eng'encho okobakonya nkombakonyete. Ndaite bobe by the way. Tiga nkoe please. Otaracha otaracha iga iga buna oroche iga gose orakorageire iga kwanorire iga kwaretire ekenama getare ngokiang'ani ekianga ogoteba na ngotebie. Ninche natenenire omochie oyo, chiarame chioroche nde mbwate iga iga, nechia omochie oyo. Chioroche oroa orache gonkorera bono Ngai iga. bono ngokobeka eyende. Otakoira ng'ora ngokonyere omochie. Igo bono omanye ng'a baba, omanye ng'a tari inche. Noche onye tari inche, nki eke bono nkonya koeresa getaigweti? Abanto bande okobakonya bataiyo nonya noko nokobo. Omonto omonwa atiororogetie atiororogetie omonwa omoneene riga akorigereria ante naki yaya asanti gwankonyire iga iga, gaki tiga tobwaterane iga, omonwa akonya koira na egento keria kere rogoro aria aye. In fact enchera engocha yaani chikayaba nkobeta korwa rogoro mpaka ekona maate, naende mambia iga, maambi, mambia eye buna tokoboka mambia iga, tiga ndore omo tiga ndore ekenenganenga ekerengo kia omonto kegoeta nse iga ndore gose nkoba are moyo, oboriri bweka bosa. Tari obuya tata oko nokoremereria. Oyondi okaga yaani akondora okaga ng'a inche bono no. Ebinto bagokwana igoro yaito, bakamosirete batageti komosika. Onye konya koba omorembe rende omwana one gaki, nokonya kondora botambe ndanchachete, nindoche naende gochia motwe tindoche ndegerereti. Mbakorete kende gose agocha gokogera nse bosa. Ntaranga kende komambia nabo ndeigo. Naki nse taracha? Tindamorora. Nare korwa korwa omosio omwana tiga bwate gose gose norakenderera nse iga. Ndakenderera ake. Tari kare kwachete isiko? Kare bono iga. Tiga ndarora kende nimanyete nonya omonyabwene nabo aratoke moino, nachire gocha. mtoto. Omanyete ekero okonya kombunia ebinto binde, nakominyokirie, nakobunire, nakorire ki, omonto ntancheti, nangechie egesaku eke eh. Kong'aka kera rituko bono aye ng'aki otagete twamenya. Baba gose nokoinyora ng'a ningwanchete eh. Tokoba ng'a kwarora ng'a twaminyokire gochia maate aria and you know sometimes it's a way yogo keep fit. Eh, netuki yaye gotioka igo bono. Eh, tari bobe nkobori gose bono mbobe gokobori okondigeria buna nero. Kwanya tokwenda origereria batari gotioka etuki. Bono onye etuki egotioka naye ogotioka gose ne etuki egotioka? Etuki ekero yatiokire iga egoteba ng'a etakeire korosiwa. Inche nimbwate omonto orandosie etuki rende. Omonto orarosiwe etuki bono abue bwende rioka. Karatiga, omanyete ekero omonto okorosiwa etuki, tainga buna rituko gocha twaragenda are etown bosa igo, osiborete omotu. Bono nkaga iga ng'a busa ebuse, sibora omotu. Ah, bwa. Naende gwate oteba ng'a ngwatete nkora ngotoorire. Tiga ebinto ebio. Omanyete ekero ntimogete iga alafu omanye gontebia ng'a etuki yatiokire, nki otari konyeigwera botuko aa? Ayio. Siku hizi egasi yabeire enkong'u bana, anga nagochenchiri rituko eke anga nonye. Gwanchenchirie etuki bono omonto orasomera korosia chiredio karatiga, orasomera korosia chiredio, nki otakogenda osomere buna oboremi buna orasimeke chinyanya na ebitunguu. Anytime oroche egechuchu buna eke naye getatochiri getatochiri na eng'ina, ng'ai ekomanyera ng'a mbanchaine gose eng'ina na egianchete? Eh? Bono gokombuna mpaka omogongo oroche na naende magoso taiyo okong'akera gaki amagoso amasinini aye okong'aka. Ndakobuna enechafu neyang'o otumeke? Baba. Yaani igo bono okong'aka ng'a erinde totumeke NHIF. Ekere gekongechia nene, oroche nakominyokia gochia maata, kwenda mosoro. Osoro aye omanyete ntoigwanani nere? Bono ng'aki gwatebete nkore nkore gocha kong'ita, naende nimete ase ire obwate embe. Your enemies should be my enemies. My enemies should be your enemies. Babisa bao babe abane, na abane babe abao. Onye ngokominyokia genda noe gesona, buta ororo gokoigwa nararire, inchuo soa ng'ora rara, buna omokungu omaete nki agokora. Mboronge ogonkorera noro aye gaki ase kwerengereria. Naoboete nkanyora mwagesare nabo barenge isiko. Inki bare goteba? Inki bare goteba? Tebi aye, oteche noyo oo, esiri neyaito, monyare aye. Ne ching'eni. Egento ekio omanyete, iga na igaa kashinga genda, kashinga genda. Chiredio ndi togo naende chiredio siku hizi abanto bono korosia bare chiredio ekero chiasareka, omanyete mbari korosia. Gose are ebinto ebi bigotegemea ase okinerete, bono ase nakinerete ebitange na oboremi bwane Naye twabera naye etown, tiga nakoboria, omonto ase eredio esareka agoreteeee chiribu ikomi, aroserie chiribu isano, nki atagorire eredio eye? Gekora chiredio nchiroo mpaka chie rigori rinse. Eh? Sawa. Aye rengereria egento orakore by the way tochake korosia Nonya na chibesa oboremi naende obwo nimanyete narosire. tiga tochi torore gochi tata buna omogondo oria okitare nabo orasanga ekero togocha kogenda to- to- tokore nonye tonywe nonye ne chinyanya echio onye gotera. Ah, ango ango okoire iga ango okoire tochake korema inche ndoche binto ebi mbiri gotokonya. Wakiri. Ke, Sabiri, naki ore na echagi eye? Naki ango? Mbuya naki bono Sabiri? Mbuya. Ango naki ore buya iga? Aunty naki bono? Mbuyande. Ah, nare ngosaba nonkonye esukari nke igo, erongori nere iga naro ase esukuru lakini te- ere rikairo tebwati sukari. Ere rikairo, momino ancha gwasoka erongori ere rikairo rire omogaka oyo? Naki gose nomaete mama akore abise esukari. Ah, nimaete aye bono nimo understand. Otter Studios.